komt altyd wol goed. It komt altyd wol goed. Ik kom fan 'e stoel, libje op gefoel, it komt altyd wol goed. Dronryp hat wer in brêge oer it Van Harinxmakanaal. Nei njoggen moanne bou waard de nije hege brêge hjoed feestlik iepene troch deputearre Avine Fokkens. It wie har earste offisjele hanneling. Ja, het is een prachtbrug. Het is, hij is ook heel innovatief en heel duurzaam. Maar hij past heel mooi in het landschap hier, hè, zoals je zelf ook kan zien. En nou, ik denk dat ook het dorp er heel veel plezier aan gaat beleven aan deze brug. Niet alleen het dorp, maar ook de mensen die hier varen. De onderkant is ook heel mooi, hè? Die is rood aan de onderkant. Dat is ook wel, ja, dus op het moment dat mensen hier doorheen varen en ze zien zo'n mooie rode onderkant, wat overigens alle bruggen gaan krijgen aan het Van Harinxmakanaal. Ik denk dat mensen dat wel heel mooi gaan vinden. Guon ynwenners fan it doarp makken earder beswier tsjin de hichte fan 5,5 meter. Dy soe benammen foar fytsers dreech te nimmen wêze. Mar nei ferskate oanpassings is it doarp no dochs wol bliid mei de brêge. We hawwe offisjele fytsstroken, dus net suggestjestroken, mar echte fytsstroken. Der is in 30 kilometer zone ynsteld. Der binne lussen yn it dek oanbrocht om te sjen hoe hurd der riden wurdt, hoe de ferkearsyntinsiteit is, dus hoefolle ferkear dat der lâns komt. Der binne ferkearsremmende maatregelen troffen en men is bezich hjir mei beammen om de wyn foar de fytsers wat wei te nimmen. De brêge is ek oanlein om it Van Harinxmakanaal geskikt te meitsjen foar gruttere frachtskippen. No't dizze brêge der leit, giet de provinsje oan de slach mei it oanpassen fan in bocht yn it kanaal by Frjentsjer.